Мин Атласов Сандал төрүт орто оскуолатын уон биирис кылааһын үөрэнээччитэбин. Билигин Ырыам диэн хоһоону иһитиннэрэрбин көҥүллээн. Мин ытыллар буурҕалыын хатыйсар, хоту дойду хорсун буолабын. Илиибин уунабын ол күлүмнүүр күҥҥэ. Кууһабын, хайаларбын, сыһыыларбын, өрүстэрбин, турабын, дьиэрэҥкэй үҥкүлүүр долгуннаах Ленам кытылыгар. Истэбин, нүөр очуостарым ырыаларын үүйээннэрин. Мин туойабын, тоһуттар тымныыттан толлон турбат булчут сахам саргытын айхаллаан. Туойабын мин күөх тайҕам ньиргиэр музыкатын, дьүкээбил уотун кыыһар төлөнүн, кыыдамнаах хаардарым сипсиэр дорҕооннорун. Мин туойабын дьол тойугун, үөрүү уруйун, саҥа Саха сирин саҥа ырыаларын.